well. Praise the Lord. Thanks to Pastor Jesus. Super na kaksigin God malapeke Monday Bible studies last night. Kaksigin God malapeke klum malape akioke on blessing powerful na pay. So katani ke kaksigin God tagani pe we pe Bible study we pe mawiyesh. Elos na sa weekend pe online ni kain kaksigin kat malap pe ke page ngai. Desum pe na ke message marshal pastor ma ke page ngai ta kat tiak te tagani siakla e ko se medical suna ke message ma marshal pastor ma akiriti posse ngai ngamoel relay pe na ke message tal pastor ke ya na ke patience slash ko Intis lak ngamit na long sis lak sipe na sikswe na king aliye na siko fin kain ridiculous skill so bukse look Saptalong si for singalia. Ridige singalian. Ma first of todo seta. Fin ko en ridige gas Kosrae. Rosum ko en ridige gas Kosrae. En koleke gas bela. Rom long si I mean looks long si for singalia. Sorry. Look long si for singalia. Look what we'll see for Celia. I'm going to read the gas for Ryan. Amen. So, on ko. Nagkigaspelang in your patience possess your souls. El first of todo sita el nga ni non ko na ke message ka pastor el share pa na ke mo lasho. Elia las lak las. Nga may timala long si peslak lak. Initain ka ni tia me pengan kain moteng per tabela ti Elia ne panang pen force pe na sik siya ulo Mana kayo waso, amo nga riti masin kan non ko na ke la na share siya mateng patience na siya penapay usi pe mole lang na share siya usi mole lang na share na ke mateng lash mana kayo waso tentiliye na ke oye ko na ke makatash pe ke ten kain etain kain mole kain pe mateng siya ke shpenale yok siya pe na ke mole lash as mat kalain sapsi nga nangan mo can rate makin pe kasi nga matay nga pe patience so nga siya ganda ganito yak siya la eko metigat sa mga Bible study law show super na liyak sister noon welcome sister noon sang si pastor Jesus ke sister noon ke anay malam pakatiliye so praise God ke mo lawan sister noon si peligo biyak tani sanggan sin God ke pesinga hallelujah glomala papa ke line sip singing glo ke om takas ka tia klitue kol ka ke line na phone singa papa glo ke long selom glo ke komliti ka papa ngan matayeng pe in our patience pe ke mo la papa ten kan ngetain kan re makin napay ke asom ngai papa na ke mo lash Global la papa ke mulan mawiyak ngay place ye takani la siya papa laylang onlom spiritu mingan wikat papa kulkat sina siya papa sang na sila matkul matkulan sa pumin fakak papa ke asom mga kuminsang na sila kan sipe kan minister na siya
Proi Baba ke mulan ma wiesh pe ma ashke on online Baba ke basing the losing going receive na pai ke asom. E go in place the losing again no sash pe Baba. Gloke ke lang long so ma we got the do na ke basing nga life mi Baba la kuma we got mulan ma wiesh Baba ma ashpe ke no sash ma ako pe Baba ke kash la los go. Na ke ila la los Baba ko ni bolos na ke no sash pe Baba. Gloman la Baba ke mulan sel mulan talik mulan mawiyesh place ka di Baba akin siya ulang kain ising e Baba ke ngon lom lalang ngon lomin kain sham ram na shish akes makinyagat Baba ke mama ko kataro Baba ke pesin at long sa long at praise glory honor ngon sa Baba sa kung deserve na pa Baba ngon kaksakin niya ko katago na ising e Baba ke spikat God ini na kung Baba pel na kayo wan si pel Baba kat din na kung panangkat pang na siyumlal ng Baba kay kolong man kan we God inakay kat Baba kay Kosrae Kona Baba kay long silong Kona Baba kay urit malash Kona Baba kay God sila maong place God ikay kay pwede siya makatash pa kay place siya pa club siya kay Baba na kay club. But can I praise you? Good morning, good Baba. Lord, praises, glory, and about you, Baba. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Praise God. Music leader, put get so you go not back to make a message. Praise God. My
Glomalap Papa. Blessing us on Sil Pastor Monica Message Marshall also. Glomalap. Praise God. Amen. Praise the Lord. Leila yung ano sa inyo kanina. Leila ki bakit tayo ngayon kay mukli kinala na sisis lagi nga. Ano ki onso ko kuligat ki tawag klasya. In fact mo, presence in God. Presence in God, the fullness of joy. Amen? Amen. Presence of God, para kat ko'y ningan, para kat ko'y ko. With the presence of God, come joy, come blessing, come power, come gifts. Why yung nakiwaki? Presence of God, Asho. Pangin ko, Asho. E pangin ningan, Asho. Wala ki nga kusan like niya. Mit mo na, bukos. Ashma. Ashi nga na close win. Amen. Glory to God. Praise God. Ashma, sampe, alina ashpe. Kulo na singatla. Ikesa ka din ko ba yung long gaslan, ma. Katabela, katena mo pangin may katigin na. Katena mo yok shibel mga. Apa, katlong ito na, wana fagin ko yung ramula siya, ko yung awal na kimama katli mo, katin gesin na siya, katsuga long. Amen. Naki, masingin the joy of the Lord. Mana falha mo ka pela. Kotki ko na joy la na happiness. May pen na ma umaw katingan. Pen na ma takne. God bless you. E pen ma mang pe as joy la shke. Ben masikyak ben ben. God forget. God mo, hey, fangan te, aso na yung may mga ano ng pe. Pelong pe, ro, fangan. Ate na, sige nga tato kiyan ko yung mga wing. Siya na rin mga, siya na qualify yung nakimasingin mo, siya pelakan mo, alin na, me fal na tinga when mahal na benefit. So, kati tala joy singe, te wana happiness mo kat. Joy singe in full when maupe ko me palakad na paingat. When us presence in God. Ana di po na si me chukia krim. Ke lenin tako. Presence of God tako. Tako inang singe. Tamo ingan eh. Joy na sin fel na phone na. Joy singe. La me kung mo ifukasi ke pensi, kung lukshin ingan eh. May presence of God ni by kalang. Presence of God ni by kalang. Condition luman.
Magu mashke. Oh, praise God. Kachupena dia ke masi pe maka chamru pe akila review the shuk maka chamru pe ya nake kafu fu wash nake what sie fruit of the spirit ba coming kai matayeng coming kai lakwa coming kai ash forbearance to mo man ash patience to mo man coming pingun yari ma coming te rama ki stack la kara kum me pingun yar kum boy ke akwa ki se boy kadi ta la meta ko pingun yar e kai na orela ash mata funde e kai na orela ash mata fali yakne e kai na e magane flow ko in hound kon ke kum te loy na ke Mashishit makum die ngain, makum neglect ngain, you spend careful more. It will come back to haunt you. Fina na ke som na ke selvas. Kat fin mo, alin na careful na la pel lash, na ke urik malash, na ke kunokon lash. Walin le pel lash na ke selvas. Walin le relationship simaga. Na show Elrela na ke ikon orela show me dysfunctional it show ma utaw fashion kishpin wanin le masifan kishpin kaf kasin kaf fu ke kasin visa ela business convin what's your me acronym sige mga busy being under Satan's yoke of busy. Convin met na kaya fu si ta le rekhagin magan kai shukye na nakuman kuminte aspel ni sinka ela kya fu yikum na pai apa na kede kya fu le ke masing ta ka ke masing you are under Satan's yoke kiko with busy se wanin le pel na sin show no man sin kau man wain le pel na sin yok tin na do na sin ka shikini pel kumin ben si sa sin ka a mesi kyak ke ma yok si kyak ke pangan ma se John Mark in fact ke pukla John Mark Comer et pastor si pe ai Suka advice him, my chinge, see me, with my the life we build a pastor sipe. The maximum pastor sing in fact is in the pang and but mo, and then ruthlessly, unie, marching bang hurry, keep moving. The next time, pangan sangat ma. Kaya ko ko sa lahat ko pangansangan inip may root of evil may sikat kumubo. Ano na yung devil jingay ito na pa lalo na ito na pa na lero of kaya kumigo distracted. Distraction ba yok kumubo ako. Laro, fin pangisi strategy laden ko is that focus slow man. Ele may kum na kikapo full and fencing. Feel kum na yung mga repagupe Ere na buwan na pel mo pansin pa. At sida nila na ele to na pa niya. Pangin si strategy man rip makun. Inko bain is that ingagbo. If at mo may John 10:10 but more, the enemy comes to where? Steal, kill, and destroy. Men steal land. Men to kapusay na lumas, cool ba na to kapusay na lum. Kabesi kung may kumal to kapusay na lum.
joy, that peace. Makum ingon ke. Eki to ko pushela, eki sang me kya vui kuminte. Me plakin ingon sine. Amoy fin esamang kuntile ingon eti nan rayok mayok ke ingoin ketanggung le. Padang le. Ele te ko shufe kum ki ma pas. Ele sfela ore la kum ingoin. Me sfela is kum le. With maki kya fu. Kiti na to ko na chismu sin kidin goin die na pai. Ale na mut kula akie. Die la me yok spela ki mo lash. Me yok spela ki mo lash tin sista pel lash ke. Me akshiki la madri wa shai. Ina spela ke. Mama yok spela. Na pai ro come is mugnelu. Come is call. Come is lango. Kumin na kumin ko natin na langit mit kipensing. Di na pa na may yok siya ke muluman. Na kumin ko orela pelum na ke. Kot mata ke kelatia di megos o samram kuin fruit of the spirit kaya. El taken na may den kusap tamat lu mga tree lang ang samram kuin. Ano kaya ka pangan luusin mama but tena ada na sang perlas na ke ingay nan ko la yok shibin manan na ke mo lasho alina e kat fin de line na ke na ikan ple pushela ingan lasho e kan pushela pellash apa nang ingan lasho e kan shikshigeni ni kat si pena iskatle kasi mawan na ingan lash ke makatero na kot aro na ke shipin palawash wanin le ingat lash ke wanin le long si lash ke bet Jesus in families in church and mo kude all flow na ke long si sinit lo usa na ito le mga sinifin ko te dieng pe na palawash kot chis na ke mati couldn't follow na ke mas mayok shipia long si mayok shipia ko me ingan sin kumingan ki ma me is kumpiang ke inkan kumingan ni sama kumingan flok na ke wasile la pe ngat kuin me shambram kun me to sinal sie mai ngali ta no el sama khewa ma ka shambram kun me to sinal sie lo alcosh Meto singal sie was no alcosh na ke longo ya o singan ri rada ke to no o singan ri ke was ready Meto singal sie longo longo li me kosh na ke longo na ke to no I read. Bezek, Jesus en Baba, Lemon Chao, Efelo. Makulonasum, Dokumigesa Nasin May Nagin, Masa Kumukan na Dikin May Plan May Dito. Ow, Baba, my earache fall na kilong silo. Baba Tamok, Ilesin Nasin Monakawa. When may dito kiwin, Baba Makena. When may dito kay Baba, when Makena. Who's the way in Israel, Makalef Maseo. No shoe. Fashion no Europe. Go sorry, ma, etotola. Tomabasod mong na nasuwas. Eistrin ng lok ng fawos, elututsu. Tangafakpep, ein si Boysel, ebos kakunayak mong le.
Sinin Allah Pushesh, and Muta Malala. Praise God. Praise God. Uswindi tanga nanak na paye makacham nam pini. Que Jesus in fact, kusa tala me kusashke. Na paningin fight tako. Fashion na yun kusa totoo is mong dalawos. Sukak siya na Allah. Kasi na Allah malala. Uus face mong dalawos. Kot careful, kot failure, kot alina back and forth kimao. Lain siya, tako kot lila. Kot matay likil tu den. Careful ne expected na. Ikoyle, news lain siya. God constantly may alina preoccupied ke makot plan ko makotaro. Na parang kot shingilik ki mange. When pelin mong lalash. When pen kispin when pen mong lalash kat manas. When the man siya when mong lalash. Man siya som na kumita na may sikap ke ile woodland expire. Every soul na soul when mong daman, bale pangan may sikya siya. Na weapon na nga naki ngodin ngon nasyo. Jesus in fact, fashion na Europe. Fashion na Europe. Pagpos mas lutia urik masiyos ke ke theology ko may fagin ganito ke doctrines to so should na ben the lifestyle lajo na muli fakasi ko din magtinaste ano should the pen mo ite kami na parang katliye ke Jesus in fashion mo tayo kliye o yun mo copy tayo mga arong tako mata di la mga arong we are the oil mo logo, kuming ko inito na. May kumeron tayo pensin. May fay kung gano'n. Wala lang na yun. Kus, alam na, siya mana kiwa ki koyus. Kus na nalila kus. Teko. Kus na nalila kus shingili. Teko. Di oil, di ano lang eh, watch me do it. Liya, watch me now. Pang may fighting with plan. Kudin tako liya, mong na yaron, matayaron, maliya kilaron. Tapos na pastor, touch upon this. Ke bangun malu tu dah. In takona yaron. Takona matayaron. Metikil supaya tanda. Iki dan mataliye. Apa na information siya si kong machia silarong. Iki na kitan tako. Matayaron. Observe oyen mo lalo. Na, matali kilitu tengo. Masih medin sukat. Kung aske ki die oyen ki ma ta ko el tiene stack la ki fue que mo sab so no na switch la mi se pang taleni mai lai ji be lai sam ta la el tiene stack la ken so ma we lo na ta te la se je mi se Back then, Africa, man. Ele spela. Olha para aqui. Matlaim se Cyrus, ele está com terik sinabi niya, masap ka rin minsan. Ele tumak ka yun na. Na ele faz quem quer que ele som, aquele lá, na mão tem se chá, ele quer na ele Tui.
esta bella nel going tram from Jin Tait. Kum dito limis lak. Liye observe o yin mula, frako welan, matayro, liye, me ilaro ki kan pension. Oy, liye ki Jesus ilaro, il some spend time with God, me, ki mo me, ki leid na kaywa. Aro, ilalima me, na laki, presence of God. When it going to tell na me, when na ki kum matayro, kum di, kum na na ki, o ye ma kum shoot kesin, na kum ko na ro recall, kum ko in rockland sa plomo, ki kum matayro. Ay fat mo, mutek lalo, alam mo lala, teo na ki ma katashke, teo na poste mama. Jesus el likia ke mulala. Te la poste mama el orole ko kafu fu ke mulala. When select that plan. Ele to la me prior di lala. Ele to la me chupin to ko lala. La parang el sistem lang ko orowa to ko ken. Parang hindi na siya pelan ki masyayo matif. Te inin na. Kung vinito, katuman, kung ito, kunokonduman, kung ito mga kadilitang kung na kayo, na kumetebe na alin na siya pelan ki mga wench pe. Parang kung di na, aromasingen, siya na rin yung mga phone na, Wenci tayo na kung re-read na pa kung chapter na kung na totoo lang na pa In fact mo, shredi na loko, hutak loko manala. Tena poste mo, elikiye mo, ikay huwakran ki fashlang. Parang kiden tutlut ke, likiye mama fan, likiye mama yokshipe nung kiden ko yung kafufu ke. Masista mama wasahin. Esta di kikon. Kung finaragan ni fat mo, kume ko na mong na kingan nyo. Kume ko na mong na kingan nyo. Ewan le salaklak, ewan le ilang ke. Kung kayo mong na. Kung is ka fasting kayo plan le. Kume kayo mong na. Amen? Tikal ne ba? Ewan mo peki mo. Tikal ne ba? Jesus is soon mo purpose ke mo lang. The one in the land ke. Then I stay on ba. Moyen. Ini tala sila katlalo. Joy sila niya kita ko na ki may pelbuong kayo na. Ilan sila niya tisikyak ki pelikom kayo na. Asikyak pa ki ano ki Paul in fact. Ben il hunas il ko. Il ko na ki ngan talan ki. Ben mamalo kayo wa lain na mo maupe ikon ko na pe ingam lang ke ikon ko na pe misa lang ke na maluong ito ko alina kuya kaya na pa na pangan ko to en maka tena likiya pay attention yoke or shikya ko din ko Kot finaske, ako din ko laon na. Ko din ko ito ko. Akala mi na payo long silang katla. Ete na tuwin ko di me. Parang ko din ko na ko din. Mga siluma.
me fúske mú láso el kesen gen like láskin go lakulenek aul la metiki il tako el kina kiyumit la na onage nga fact ko ya ingam na shul go yokolik ki maka go si maka takdene maka go si maka tet machine leilain te aksang ni ko ke news pasikya machine ngai la ko na ya na pa ingam ma so ke ngon ka din president god el matain god when pai pul kat ke pen ma malu ke o pen na pai us kat pagde ko na comfort lash pagde ko na call lash ingon lash mister lash matain lash malu na kewa ke ngon god el president god kaya ko na pai ni kewa Musinge kung koy liye kalong masikyak nge ala na koy muklen siya din koy katfinde ito lang may katin finwan lang koy mga kita na siyang siya tawa na fela na phone na kikat long nusikyak nge kikat long takya ma takong kikat long mas masikyak nge trail masikyak nge ko persecution masikya ngai bela mang to shokto ilan ma shoto ko ke ko ito na paila ma paibul fact pang ma paibul fact pang na ki fact pang no ilan ma shola in asmoyen ko ito na paila pelan mai pa ko pelan mai pa ko Ette wena fel no fo in kon sang sim. Igot long mga katitala il fact, Paul il fact in the last days perilous time will come. Oh, piega na amdalie sumna ke news ito na. Ala na wengin le ukunyen me mà lần mệt một cùi người có một tèn when nhà na isum ni cái White House mà mệt người sum ạc phật tiệt tiệt tan akilin tiệt tiệt tan mẹ người ở tiết to na bay là mang người thì siết mẹ mang người mà si út cái closet mẹ bằng mình el out in the open na kalme pa mẹ Ashma na yoke sikya. Ashma na yoke sikya. Pangay makading ko yung law, kading ko yung ako katinapay. Kodash kilin sa flatari. Brothers and sisters, ko siya mawigat bagi online siya. Kading ko yung law yung napay. Pwede ni kam na clash pang, ikat liye ma akpay yung mapayabala fact na yun. Kat ito na pay na, Jesus ilap karang me. Jesus ilap karang me. When siya long siya left behind. Kudin ko yung nakay wa siya niya. When napayaw niya, kunek yak ko yan. May akilin yak kipel siya ngayon. Fin bela sikya ma na kaiwa when the bed oh ako na sumsimi kudin ko yok yolik proy las kamay may kuyes may tlash so lash Mautyak pa na kiyan nga liye wait mabta landel roy lang nalos pen aproy kendan may nash me mukliyak singin kum kumikon proy pe kimit sayo
ang long si man God ba il ti long si fan lai mo ba mi se in wan in tole alin on din siya ngan ko elus ba ko mo tala elus mo tayo ngan mo yung ngan si pangen tuwi nila elus alila tena ifin not to fin chise yung tago na kipensi mo hindi kasi loot mo hindi kasi ngayon utawet to bagay makitin ko yun alin na serious na payag yung sin kikot lo ma weditut ma sikyat mo kudan ko nito na payag papalang hindi kesa makitin ko yun ako din pelo ingat lasin ko yung ko nito sin bayin mga pa sikyat mo mga pa sikyat mo kung di sipem tayo sumon ke may may chai kung ko hindi na kung ko nakin na kipelo on your watch kung di sipem sumon niya maki watch lang may sa tari kung may tsong it's happening on your watch me kumnan ko ash nanaklum na chimetlum in ko in traklus ke proilum ash nanaklum ke may chima kung tebe na ito kung ito na wengin nanakoy ni nilus bro ito ngon ng kadang kanyin siya lus kastung kadang sultan lus mga factor alin na polite niya kung dali ito may chibawa down lemon alert mo lang na CNN alin na siya may ko na paiki tatukyan gay rights ng siya alin na polite in fact mga pangay fiancé sila bukul siya kalamerat kila nasip din po I mean bakit siya ke bakit na kayo ay long niya kila wood man alin na Paul in fact mo kahit ilafulilos le ilafulilos na ke long gulong klausa parang masih niya ba siya but saflayin nanon ko lang ko met tigin naman ko lang siya lang ka di siya kain no yan siya kain no yan me work my sexual perversion mga siya kimo nation siya may announce Wangan akan si masafla siya. Oh, when God did forgive us, ilusin ko yun. Si Fena, orang mo lalos, mo lusong ng lalos. Napangan may suposok sinupay si kaya sinumay ngayon, may tayo si Fena. Dahil sa amin, Solomon Gomorrah, Kadang nila yung sinang kishpin mo. Judgment lang gat na ko. Sikya. Kaya na lang nuwa, kahit pinaw sa fela. Kaya ni makulugan na phone na sikya. Apakatlim siya kaya na pag nanon ko lang gat pa sa mga Eric niya. Panaw sila. So, laila met lan gading ko itu yak tibet singi, met lan gading academy ng among singi. Tamayit na kawa sa mali ko, met na kawa sa malong kaso, losin ko yun, akilin mo naman, for lang kayo. Mapay singi, tako na kimo. Kati ko yun, kati ko yun,
mit sapper mit akan expect mit ngan tako kot tikain mit orela dashmo kot mit azura kot azur ki makataske akat mo mit chaying ngan di long si makataske tal fin di ngan mo man tal fin di aspaw peki mo man tal di la kum katang la kum ingan ka na ki mang esang ko silang sesang ingan silang singan tako naging Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. So, kung chicken na flock na lagi, wase, tako na rin Jesus. Wala tayo na urerili kimakum ashkem singi. Tako na rin Jesus. Tayo man na rin. Urit mo kang lifestyle. Mo kang lifestyle lang. May palusot si Kosrae Kona sinusun. Pa malala, lausot misa na kinano. So, praise God. Kasi ngayon sa meeting ka sa si pastor, asma kung pulagin, hindi na yung mama, kasma tako ano ke Frankie share pe piang, ngaske, lalo na mulin Elia sing. Malong si Elia na pa Roki nga sabi mo, mali ito lang yung ako mo ngamu aspeke. Ngamu ay talaga pagalingin kesa mo kitin ko. Ako lang kenik mo. Kudin tinay ko mo punesh mo. Kudin ko in sola liki. En sola liki molin. Sa lak mo na siya. Ito siya ingan na siya ulasyo. Ito siya insiya na siya God. Eko pa yung rela. Again, you can now still na siya. So, vinar pa siya luma lang siya testimony ko finifak ma siya pasal na insiyong ke ko kubingan na ke asang pela na ke Praise the Lord. Dalalet na ba eh. Sabi kong dalalet na ba eh. Katay nga, saan si Rosa? I'll give praise God. Amen. Right now, I give praise God. Praise God. Mana, man, praise God, praise the Lord, praise you, Jesus. Ta ay sabol. Ngalan sa glorify God kilain sa singya. We sing it's good for the day, for today. So ngalan sa ako like God kilain sa singya kimong kay sinakaiwan sa marsh sa singya. We sing Frankie mo. Sila ni ma vlog. Frankie man sa usud man. Seri lan tali ngay. Nakasam su kies tau say me. Nakasam na is hard for it man some the way. Nakasam su ngali masih ngali na bay God ke bar ngamang siya palay ti God. In fact tulan sing God ke. Mabashir sila misaya. Nakasam su Wang Desi, Nayele, Nango, Manga Yash, and I take on I have my soup bang. I can like die soup bang. Nazumna longs. I get these stomach, my Hawaiians, Manga Yash scale. Nazumna longs wang. Now I some gasoline God, Mrs. Seek. Not seek and you. It shall be open to you. Nasik yung aliya nga. Ngayon suit, ngayon the give up. Ngayon act that patient. Ngayon suit na ginawa ko na eh. May wang penay ilya ngayon ro kilayin sa inyo. Nara nga suit, nalalay kong ikikasin ka. Nara nga suit. Na sto siye luo tolu. Akos, Limekos, Oinkos, Emana Frankie let give up target.
il me patient lagay tikoy mga sugil sumalo tila ni Mekos. Tosi sakla nga sundana pagkaan in Maui. Mga praise God. Bayin siya ngay sakla yung stona ko yung nga sundana way. And si masakla pa anyway. Nga sundana Ali Drive, ABC Store, ABC Store, ABC Store. Taka na ABC nga na parang ni masakla si King Kev. Mga ujak na ngayon na mga full siya may khaki color page color on gila ngay family friend yang mapa nga page sila post yes sa pailan already isa ka nga siya nga mga si King Kem nga 4 ni si 19 Kem kapun and nga praise God dahil mo kuten suit I get the message. But after that patience, the Lord, not when kuminte crumble, kuminte murmuring, kumurama siya ko, kung tera kain siya ngayon, kung laday kumi, just cooperate. Nangaki isa yan si life ranking ngayon, nawila, orang nga, kaya kaya niya kinakakunay. So, katin sa mga singal duo, nga bang like yung takote muli na. That's the best part. Invite kote muli na. So nga kulan ka nga piye nga na talibutan si nga text siya sharon si tanay ashe nga nang ka lashi luay lashi kawai. Nga sharon si tanay in my intensive long keep seeking, you will find. So message na so ka na siya, wow, kung paano siya kuminta kaya siya like siya nga mo na ba kumain na kikipag yan talubin lang Jesus. So praise God, kulang si God. Masya siya. God is glorified. Gloria mo na share ngay sa la Frankie lang that 10 bang wow kumamalap ke me kung lagi loman para kumara wow kumara maging gas ng God fast gas ng God when hey tikan tat gas lang God Suk kumakana, suk na suk. Abang siya, masuk ngapal na piya na masing eh, panang akin witi, masing takpiya na. Naki kainin mo siya mabait nga rong naki makatin diye, ilang first long lakos naki ilang really. Kahit weekend matuloy yan. Ilang Rome siya was ng malakos. Therefore, God gave them up in the lust of their hearts to impurity, to the dishonoring of their bodies among themselves, because they exchanged the truth about God for a lie and worship and serve the creature rather than the Creator, which is blessed forever. Amen. For this reason, God gave them up to the dishonorable passion, for their women exchanged natural relations for those that are contrary to nature. And the men likewise gave up their natural relation with women and were consumed with passion for one another, men committing shameless acts with men and receiving in themselves the due penalty for their error. And since they did not see fit to acknowledge God, God gave them up to a debased mind to do what ought not to be done. They were filled with all manner of unrighteousness, evil, covetousness, malice. They are full of envy, murder, strife, deceit, maliciousness. They are gossips, slanderers, haters, and
haters of God, insolent, haughty, boastful, inventors of evil, disobedient to parents, foolish, faithless, heartless, ruthless, though they know God's righteous decree that those who practice such things do them, but give approval to those who practice them. Whoa. Kishbenilos tie non como mang yok shibe ko mang na iteure kadi fulelus le. El fulelus ten ko na mama sa fat. Mama shameful. Mama memaker. Musini when the making lang silus tako. Shabram ki yene yung alin na kyang na pway na fellas ilasne saflapang. Nation sing fitauliak judgment man ka deputati na fe. So you not give me proy lasho. Oh, proy ki may lasne na kaywa. Piling ka nakulin na pway. Pero liye mamasikya ngay. Kati siya mo tayo try lang kung sino. Praise the Lord. Ngasang pala si Pastor. As kasi pala lalalas. Pastor, kita pa kung mong share. Loke akan we be hoye ko sin ba tala ma we Bible study on pe we pena make ma we online while can we be tala ma we online be go into the same ke kapwen may pretty like pastor na ke ko singai pe ali ma ma pa mo si ke fem sin gadash ke ne Shavlayan peloid to the Gopagadash Katarm seeing me. Unrighteousness seek out Kika and Schwarted the At the same time, Mapena Gudesh then going Kap at Pena with singer. Pinanakimatang Lash Kamisle going on my and Ganashish name. Mangan upon that the anchor, the Gashaw, Kawaki Gishpin, Kumadaki Cass. Mana sin si muina sur mana po mesang in kesi pa katlan dar bili kum lan shu ki pastor share ngai mana pa pa family sing ngai ali la gat mai poro mai ta ma pem sing we pe kan ni mai palad blim sing ma poro pem sing ngai ash pe na en ma ta pe lang il famo mai chi pe poro ke da Mama fully kigde, Mama kadi fully kan sang in sikya kene. Wangin magat kan proy ke in sikya. Muli di ma tasa given it trial and the missing with ma we got online begang singyo. Pensi ma babalang na bili kumla wangin may kan arap da ma. Wangin na pa wangin may kan kaya kung finne delisam pelam. With fellow and God. Later Megalan supply Makati fact in Silta Shock. Masi Pepas in on the king said Saya, they won't make it though. Namon sin Siki Petsima, Kumripan by the Calam care. When the girl tape a work, Spirit Lumana Lena Klebeque. Ke pela melchun ke mai
Later like Paul na sin may krume. That's the same thing, sayings. Nake. Sibel makatle. Akalim yun nakpay la kung alam ng low nakpay spiritual. Level of spiritual relationship lum na sila. Ashen si mapay mula akalim yun kung patakten nakpay, kung malaki na nakpay. That's the given a term ki Sodom Gomorrah. Telano kila nakpay mamay ko info ko ng dahil mo. Na finamulan mo itsipin. Aspel si makat na biligong lagi spin pangin sila na loko. Wanin may kain proyeki. Pingadin pa mo kan tuwite si pe proyeki mo itsi. Wanin pe pelong kumena kan si pe sista ke. Wanin pe pelong mo kumena kan si pe sista ilya ke. Wanin makain urik ke. Kanya pa. Sablay pelang pa. Hindi nito na sablay pelang. Give amapuklan numbers, ikaw. Lungod siya, ilakalam yun. Sablay pelang pa, and wakil. Sulala silala pa, iltapo kat tasak masi, pepa si, an na kinsien pel na kaywa. Pepa si kinsien ngan pa, sap, may tubalok lang God, kamit sa lalal kong ikad, kaya naging joy, yok bigin ka. Nakaino yesingan ba may ledalad polin si Mr. Sin may krum ni may man sin may krum pa. Ito yak pelse matay Goldfell ng Roman Empires. Si may ito yak ildal kaya pa. Ko ladal na play. The pride of Rome. The power beyond ma na kayo. Talagang conquered mo ngan may Goldfell. May kriga ito yak kaya dahil pala may metlanda ba? Na Roman tuyak ke, Polin si Misteda, sini magishpin, si Fulat Ladal, nanaklal dahil mo, wag matalin na ki gospel sin. Hindi ito na, para, mga ko inisyan kung pena ki kung may pero, kung may dapat kasan gata. Pensi may isyan niya kung kikasan gata, kamulin lalat ng luman, umita na pala, ensingan, mainsingan, ilsunan si makatin pala ila taripe. May gospel singing, iti may mula lang na kayo. Pwede mo kibulo lang ang gada. Kung binigibok ng room sa pasiva, singalan gosh, singalit ko sila kalam yung darbayin. And moment, room sa pasiva, singalan gosh. For I am not ashamed of the gospel of Christ, for it is the power of God to salvation for everyone who believes. For everyone who believes. To those who believe. When Jimmy did that for me, when Mom can rock it, the longer bastard back being a night fully and God in full and machine waiting, telling Tari, the lad for me, Martin, and Nakimatel Town, Mapang and Mapal Tendro. May foundation like Mame, point of view like waiting the planning. Telling kain, missing na pala, ada na may na pay. Talik siya nga sumlutun missing Finan Europe, intermediate level. Lut italit italing ko nito la. Itan ko nro sila lalatan. Lalatem tayo ko tayo mukul. Na maurik failing yun na missing pa, ito chemical castration. Chemical castration pa din ka norala kantilang kulsi. Kantilang tayansi. Intulugun niya mga kan mo infam na kikilo man. Level si mamay trauma suna ten mo when may defect matala okay. Para polit fact mo na. Pwede man tilang na kiamin. Kung may Christian si, mana may tikinyak sila Diyos eh. Manam din ito. Para polit fact ngayon. Mela may kayo. For I am not ashamed of the gospel of Christ. May si may ita may kinkapense. May pe may ita may kinkamise na mabasa yung piyas niya, mamay ita iti may kinkya pa, tenti may kinkya makuluko. Tenti may kinkya, kufla nito na payla. Fin mo gulo, katil rala, siya fela na ralam gulo.
Na in fact, siya niyan siya, tanam kulo. Telo rep tali, isus pa ako in posen ni. Kulo, di ko anus pala. Wait, siya. Tiko, kadin ralam kulo matayin, kimasi. Na lorelikin kan rala fruitfulness, multiplication, replenishment, and fellowship. Na misingi, kundi mo, ngulse bagyan, tansi bagyan. Level si mamay ta aşk ke kela, pangan matet ke kya, kadin fit falay la may ta aşk kem del karame, wan mahum kanra. Deli mo lal pelam kya champion ne. Mailer oni tiwjan ke, il pensing ka chapla pa me, el bukiye. Pensima Israel ta kanaus mo manga, el wipen and book te apelen ke, min me. El kofla len ko in me rela. Mola show, molan mit Christian say. Namanay ya na yoksipa, forgot to let go of you to yourself. Landar peligum na kan na lang siluman. Kati na gimulas mit kusaya. Pinpana ni mamit kusaya lang siya, katla fulay la pena. Finel me. In fact, man ay yok kimulan mit kusaya mo. Ilang sina pa mit kusaya, lera ma yok na pa pinay kusaya. O mait lang na mit kusaya, lukiki na pa. Nakabagyan na siyam kaya, parang ako in fact may singi kaya. Lukiki kishpin, kenik lang gada kat tiki ukoy, o kat kira lang kenik lang siya ni ukoy yan. Ilwanin pena maikle na kaya. Kikat kudagan na malan God, hindi mapayi, katigan na malan mo ita, mapayi na misingi. Nakatan kan falay na masangay, mana ilyasi. Parang charm kaya misingi ngay, polin me, ilmo, ngati mo ikin. Kung naman ka na meron, may ita mo ikin kaya, may ita may chicken me. Kung pinlay pag-iyakin yung masi, alam na, kung may waya kesta na payi. Kalma pa, kanin ma, may shanyak, may tonong, may akmigin, nagkayway pa tayo na game kung filmet Christiancy. E shanyak ko, may tanong, may shan kumpe. Then samge buklan medo sapta singal si boss, sapta libigar pa singal si, ilgama me. Dali sam. Amen. Ensingan, kusin ki kalme pa, kontar fording niya makadir relaki muluman, run along silumpe. Run along silum na ladong ika. Pa kalme ye. Mana kayo man rela ako kiki muluman tar, kandali ito siya kalme, kandi na makan ladong ika. When katikan bangon makatalad mong ika, dahil katalay ya makatilakin yung muluman. En magandang na kaya one room lash pa kaya katikan ita kimen. So siya kinakalang nalaklan God panen kat na phone na ashki wala na lang kat misi. The gospel si my family, it's a gospel of Christ. Why did Paul say that? Like, why is not ashamed of that? Is there something wrong about being a Christian? Is there something wrong about fagakyasan God? May kuluk ke, may kumaykin ke. May kung finfak ka naman, naging mo na lash pelsin. Kung finfak ka naman, di kata kumahalin na fak na kali. Nakonsuman kyasan God, kung di konsuman ka. Nakonala na oro, kayo mo na nakalam na pala kumahalin. May shoot call mo. Pinchun na nun ko, kumura may nagawag tapon kas kima kumura. O kung di kain rala siya kuno ka na, kumain na ka nanak ka daw. Mafagasi kon palay kaya mo ito tapon kas kima te paye, nakanduya karo kasan God, kung di kain fact na kaya, masiro kung di kain fact, palay ka pa, may shoot palay na siya may wen. Na may shoot palay na siya ganun mate paye.
Holy Spirit na naikum na para kumentuya tong na tikan back lang mo. May panikita tayo mo. Holy Spirit na tong ni kun na kum te parak. Paano mai ko ikagya? May pay pangi marmi sila just putepin yak le mana di wa misingi. Masina mara kat te pa. May kachiki kilen ko in rela ma tikat ka pa rela. Nakimasing nakikoyen gospel singing. Gospel singing by kui. Pengulan ka katsire na in kumparela kumangan na. Katrin ni amen. Kumtie kalbe pa kumde wole. Kumde wole para kumpalay kyo rin malangkado. Kumtie. Masimara kat palay kyo pa. When masibarsing ka, the causing that power of God. Kosilan God ay matayin kumdari. Kung dili siya no, asing kumdar mising. Kung pinamit sa base, tiwewa sa baluman na kimakadit pangun kong nakil. May pangun kong meti yung fall. Pero sinsimadan, God called you before He equipped you. Kaya ba, you're not qualified to be a pastor. You're not qualified to be someone in the church to do this. Ingan naman ka with the keys and the fruits of the Spirit. Mga na ba na itisika ki aro? Mga na kayo na itisika ki pen kung usin na siyong kumpara na mga. It's not by doing, but it's by being one. Being a person like that. Ilpawra lang. Kanya ba may, Christ in you is the hope of the gospel. Pangin pinjak lang gospel siya. Paro kumangan na. Katingin ni Baki, amen. Naingon siyang kaya, mayroon kat may simateng may, mising ikat may. Okay. Tikain simateng siya project na tikopem siya. Katingin ni Baki, praise the Lord. Kung dali process si may bangay, kat kalamek ke, kung dalong testimony, kat diday ke na moment, kat matay kaya sigat na kaya, pangay, ludod, pangay mo, urik mo silang costal siya. Katingin ni Baki, amen. Hindi kung Punikin petay sa tanak, kain kiasan may ita, na kain kia begum na napay. Ngay sam ke, masimas tao, ye na ki ye, ngaben mo pay na pay. Kanya pa, stao ki ye na ki ye, when crowd chest tao, si ben na si, orang ngaben mo pay. May ita kain naktabong ikum na ki mapay. Si mo ba kin, si kaya pa, stao pa na mising, tikan pay. Si pela nga tayo itawile. Itawile, kanya itawile pa, kaso sa inyo kayo bugin mo ulse. Ngapain mo pa bugin mo ulse, namakasa na pa, pero ano yun. Ngapet na pa yung kela, sa taon na pa yung. When siya may kainak pa yung mga sinay. Kung kainak pa yung sa tao, pero kung di kainak pa yung. Piensa mga itawile, sa inyo nakibuke, Tugunalo na may chibartim siya kasi ko tala siya room na pa hati ko hindi manigin na may long at pal tako pa na mga ko mapay pa ko parang nga na system gandiyo fingadil wangin kemulan may chiman fakan pisem kay pananasyo mapay pa mana pala kumpay palakin masin kung tisano may tinakay kung minme bensikadin tayo kung kingon lalo kumita na pala power la polite lo musir katulad ni Baki. En magatagal kemita kanme pa me. Mul si mate magatas kaya katito la kat pange. Katala kat may fast katulad ni Baki men. Na misingi fast yen mo la sa matagal keme lalad pong ilar. Pwede ka lang yung nagipuksin Rome chapter 1 verse 17 in fact. The just shall live by faith. That's how we gonna live. We live by faith. Kati Ukoy makadil ka para kat maulea. In matayin ka para kat maula. Kataga ni Baki, amen. Kung di urik mawin maula. Kung di itawila kat maula. Kung di sumasaynim kat maula. Kung maula kishpin mamaul siya asin kong. May maul singan. Tiyalo luman. Tiyalo luman pa maul siya na. Mamaul si Martin kong mapatsyon. Lena lalin pa mo me. Greater is He that is in you. And mamasimagin kung nan pa me, Christ in you. Il porela koyong, il porela pasyong, il porela kung kain matagan justi kung nakikain man ka misik. Mama kung di kami, mising kung koke.
Naiplo na mga pastor Trump ko na, inuskan mi kita yung kandi kaya pa misingi. Manapay sila, pangay mapay yo. Big si mga Christ Jesus sila siya mauluman, na kumetek mapay. Kung di ka inrela mga pay, mapay siya pinasing kung para pay mauluman. Katrin di ba kimen? Iba na ako mauluman. May kung masimit ka dito, problem sila, universal problem lang mo ito pa men. May tagaywa. May masimang may tagaywa patatyang na kayo. Rome sa taon ko, pastong dulo. Ilmo men. Ilmo men. We all for sure. May na kaywa men. May tagaw todo lang. Kanya pa, kung may kalayang sita siya, kalayang luman, kawas kumlet. May rin mo ginagay mapulan pero. Kung daligi, may tati kanya may tati rik mabuakil nila yun. Masiba na akil nila kung bufasa pa Christ kung lalad kong i-Christ la ilmi sa king. Katagan ni Baki man. Kung di kayo rik mabuna kung may Christian siya. I mean, dali shrik niya o farok maurak na mo kung kayo tentiin na ten sa inyo dali tawi le. Tentiin na ten porn ten mo kandiyang turok kevin bagunsi. Urik mabuo ilti akil nila kung may pusi. Masip fan na mga kilometer may fasa pa Christ Jesus in ko. Kung di basta para kung buo. Kung di tigin para kung buo. Kung di katay na kainin mga para kung buo misingi. Nga isang mga fans yung tala mo itingi pa mo me. Onay nung misingi Rick Lepe. Waisin basta waisin tigin. Yawat nin singo talakarat silke waisin tigin. Waisin tigin ganun pa. Aşwis ma kanrela kung buo. Aşwis si ma kanakela mi siya kuman. Ma kumpa akela mi ma. Ma si ma akela mi who you are is the one in you. The one that you trust. One that you believe in. Ilalad po nila Christ Jesus pangay. Kung di kanrela kita na ma. So it's not by doing. It's not by doing. It's by being Christ in you. Ilrela masangay na siya kahit sinagayo. Kaya charm kaya mo singin eh. Mana pa isa lang amta non ko ke. Pwede na loyalist nga isa pelagin ka non ko ke la. Ano na po sa may palay. Nakimalan pela singin na ke. Mat ispen. One pela singin. Nga charm na ke mga taga-wayo. Nga taga-melim me. Nga wiliyak palit lang tune lang in melim. Nga kapkabay kliyan mga inuvon na. May ito kong tawin gas kaya feel like she dela. Hindi kong siya nga lasi kasan ka kaya aduwa. May sira, masifan na rapa may Christ in when. Rogi yung charm kaya may singin, polit pa mo, mara ito mo ikin kaya piyam singin ba, manisyan niya may Christi namin. May ikin si. May si pa kan nakilin niya kimo kung may lalad pong isa. You're a believer. In those days, it's a shameful thing to be a Christian, to be identified by the people. Yok na kimon malan medyo mo, definition of paye may Christian na para advantage polin mo, polin backing in the book. I'm not ashamed for what I'm carrying today. For this is the power of God. Pangi, kolan ka na kimulala, na silos na kayo siya may lalad pong iyo. Ilsum na sin pela no ponto siya, ilti mana sin may nagaywa, mana sin, ilsa na malalad pong iyo. Kataga ni Taki. Amen. Kipay ke polit back na mo, ilti mo ikin kya ngay, may chikin niya kumasing ngay. Ash may singin may. Kalain sa bakat, lad pong ikata, may ikin pya nagi, makatin taglan bro. Pila min palapin. Magish pin kilalaan kimal ki nagimulala siya. Just for personal gain. Power right men. Long makadil battle. Ikati mo Bible akil ni siya singing. May tagi mo kill you. Bible akil ni siya kahit sinagaywa. Katrin ni Rudy. Rome samta siya pasingan si sinalon ko siya ni siya lalikod. Ginayin ko hindi kaya Pastor Charlie ko nuskat pa na kaya singing. So team ko matagal na siya kaya puklan Rome. Malakilim niya ngayon.
Malakal yung pa. Mula lang lang ka, tako kilan mo. Kata ka ni ready. Ready. Nasilo siya mame. Sumamisin mo ito kayo baye. Pero kinti may mula lang mo ito kayo. May na may mula pa may siya mame. Malay pong. May malay pong yun. May malay pong yun. May presyon siya ba siya. Faith pa man. Mga teliye. Mga teliye. May espesi magalam ka teliye na pa eh. Mapay na pa eh. Jesus, kanta ko ni back, amen. Amen. Katiliye. Na meron kat kaya ba na get Jesus oh. Makataro mo, amen. Makatlalay. May katlalay pong iyo. May katlalay pong iyo, Jesus and Rela. In fact, na katiliye, tasok in fact na malorela tari. In moment, in misa ki makluplong na kayo. Kung nalay pong iyo, kung nalay pong na Jesus in misa ki makluplong na kayo. Amen. Aşma siya mo ka na rin na wala mo lalan may kusin. Aşarik mo kung ka na rin mo lala kuluklong. Aş ka na sa plong wal luma ka na wala mo luma. Mero, when mero tiko. Mero tiko. Şüphesiyle tiko ki magdara pin pelasını pa. May misa sila siya misa kingon. Na kung di kayo nurut maging mga fellow, singin sang na wala mga misa tiki ngon. May sangak muliak masih mga misa kingonan pa, masih mga misa kingonan pa, may Christ Jesus mga ipan na. Paurela, kati kayo nurut kita na ma. Paurela, kati kayo sa mga inis ki, pugin bang silang may kusyain ni, kan mohula. Kung dali ki, Puxecha pagi muito singan longa lá, só tô pugin dang se kushai ngai. E mesi oro muito kai bengin ronge. Muito making den kan me position me. Muito singa ban simo. E me sa kachang oro da ban muito ngai tak la pai sta. Se fine te yak sta tar. Kum deli lo pan ali mo ya mo sina pai muito singa mo. Ao katala sta ta me panangan makatala kaya. Kalme pa. Start. Dito na ipo misingi. Ngaliyi kaya misingi. Ipo upe mo ito nita. Mo ito. Ingoin sista bugin pang siya ngay. Itelito kalimtar na sa to ato siya. Telin sipalay. Sipalay pa oray lang ngay. Paul la mai te rin ko te kan sista min me. Ka chunga kali mila sta. Kum te na kana kali mila sta. Sta tari. Fine mai po su ko te kan pa ila si pel. Min wen si pel. Urik mangan mai se e pa kan molan mai se. Pay the price ke molin kuluklan mai se. Ma si fan na pa. Mai sa ma mi se ke ja pa Christ Jesus. Kung di mo ulit yung rig mo, kila yung siyempre nga, inye ka din, kaksi ka din, pekulo na ba ikya, min me. Polin tabong na, wala na mo'y kusyaya, min. Min tabong na kya, Paul. Ilpa ki buklan ro. Min tabong na kya. Siye, volunteer. Lulit kya, Paul. Min siya tabong na kya, pan mo, pangin, masang mul na sila. Nga ba, masimit, pang delta ko. Masimi, urik malalapay ng ilsiwa sinundan ka. Liki payi na payi, kanta lutut ke. Maaf ka rin payi ki may mamit ko siya orang eh. Maaf ka rin payi orang, upe na liki minasta iye. Masyam na ki mama kiye pala mo ito. Mama rin na mo ito yung kain me. In mo kain, ash masisayan Jesus. When masayan Jesus, kain payi. Kanta ni ba, amen. Alulong delante kain pa ibe.
Urik mawulong tigan pa pinpay muli kumla. Urik mawula dyan sa tari, sipesimit pa, urik mawula dyan pinkatarin kansang muli ka. Masip fanay muli ka na pa. Jesus. Kon da kayo small sige pa me, mapaisi pa kan peptaise, inti masima kan nanake, inti masima te, sipe shamkin. Mati shamkin ke misengi, in mapaile peptaisa. Mashamkin peptais, water peptais misengi, kishwin mapaisi tari. Kung fin te born again, na te kansikya. Kung fin te born again, kanya pa me, mold sausage kan gaininske. Mold singan pa me, ito ka kay Christ Jesus, mugay pa na. Polit pa mo, inliyet na pa, masimit pa mo me, ilpan mo pa isil, like lang sa bakar. Mahalaro ano po, iti mansin ka. Kishpin ka at landal. Moit mata landal me, usiyan tala kenan, itil shuk na pa kemisingi. Na misingi pa na, sikya kemisingi nga. Mero di pa pugin pangsi, lan may kusya makatof, la mata la ke, takongin. Mero peo, ensima sinimit kaya pa Pastor Kevin, ilcham kemisingi nga. God plantar puligat den lalad, kung imapay pugin pangsi nga. To the point, makadin puligat le, there is no return. When me, pangin silela, may pagi gospel secretary ke poli bang ngati making ke ngaye kinna pay mo sing ke win me pangit call an kadin kan mo la mo na kay mo me la dai pungi amen na kung pinte long silong kan ba pangin mo me kan chumon mo sing mo pay le ngati chumon mi sing mo pay ngin pay le mo pay si pa Jesus lan mataki mo lan mo che it born again it water baptize it baptize the Holy Spirit lan God in me, mantawa fakulan ganda ka nige mulalan ka chamram kini kaya. Na misigi bakit persoal na pena ni. Me ora na muita ti long simo long mapaya. When me, lost na mga dar mind la tala. Kung dalito na papelang in pulikat tek den dalad kung mate payi. Mana siyangin mana ilga sinasishmait na kayo. Na meron nga bakang ngayon. Change start may kusyaya pa. May kusyaya na kayo mamachat ng lalad kung Pugin pang si matipay yung Inkan na phone na tayo sila. Falaya inkan na phone na tayo. Hindi ka na rin Jesus. Is Jesus. Baptize sa kikol. Baptize sa Holy Spirit. Ngon matalan ka at para man nakakimulat kay Jesus. Ngayon ka rin ko in fact na pa ito le. Sikyan na pa masin. Wait na kayo siya iliyat na pa mapay singay ke. Inkan na ka nagkikalang singay. Lost na si Bashing yun ang Siapa yang Lord sa siyang itisidon? God, puligat nagdan ka na makatang mapayo. Na may sensensi. Kasi kaya Enrique buklan rumpia nga, or kikachang kaya may singing nga, pangi mapayo. Katay na may patilang silang mapayo, Lord sa tari, kaya pa, mga ngati ka nito lang nito siya, maupesi bakat lang nurik maging maurakrat kan kalamak yan. Pwede magkat na rin maging maurakrat kan kalamak kimao. Ilya na yok si pakimulan, spiritual life lang may siya. Kaya pa me, kung tilong ni Paitar na sang tanggis ko, may te kitang giya. May te kitang giya. Siya mga na kung long, pini kung deso nag-college, na kan long na na may tanggi na. May siya mga kung kan characterize, may tanggi, ayun may siya. Elukya ke? Kalbe pa, may tabi wa marupugin tang singayo, ital tanggi. Kalbe pa, sa to, finno kung kinit, finno kung may na tanggi, pwede kung stubborn, pwede mo kung sila kanta, kung finne mi se sipsi kunum, kung may naura na, kalbe pa me, fin katil puligat na nagimakatil, tangon may masatayin kayo mo pa iya, lang puligat na mo ito. Hindi ligay me, ilmo me, muguin mo lang si mugula, matayin mo lang si matayin na. Iurit pa ka, kinasyabusin na sin, may sipa Mr. Mom. Urit pa ka kansin eh. Ezekiel pa ka kan replenish, fill the earth. Ingan ni reflection ng God kay kato yan God.
Na pensi pa pabelang man kan falila. Live kikilash mo ito, pabelang kan filigat lad sampung in life. Melor okay, elmo. Pensi ito ko okay, del tumbling lang noa. Second paraphrase lang noa. Charam squad. Ano siya? Muita isha na noa. Muita siya lang noa, makime. Kaya masaya ako fino na. Ivo me pra me ita siya niya. Fin ko masay aksuku. Il masay fino la. Na pa mo ita siya na kaya. When ko, may nalan na. May siya niya kaya pa. Si mayo ka pa ngayon. So na siya pera. So na liya ka. Ang daligi pa kaya ka, mo siya preach ka. In fact, kaya ka sano tebe na siya ka na. Kaya film na siya kimakatin, si kadagos na kayo, kalim niya mo nila sa atlas na siya na kung may place na kayo. The show, ipsi siya pa, kung kaya kan nalalad mo na pugin fancy, lan may kusay. Non ka kuya, nga peple kali, nga titabong le. Pugin fancy lan may kusay, kaya may pa, may kusay na kung na fin velo, may kusay na kung makaipan na pugin fancy na. Wenin siyoro, nagigatlig kikikatil na may gat-oyan na tangkiyagas. Kaya may pa finis tamin me, nga sila lang antil. Nga sila lang antil lahat pong yun. Na may siya ko, tapos lang na puli kong le, inpanangan mga kume. Mga kume lahat pong yun. Nga siya na fact missing sin, may nga mga online, mga long recording sin. Kanti fact mo missing, nga ti preach, nga ti luti missing kipepta, isin mapayila, in makan may nakaukwela. Fine kong lahat pong itik kain sa dala, may kat pa apiyel. In fact, yung buklan medo sapta tolu ikay. Pasigal. Singal. Pasigal limikos. Singal tolu. Ilakal mi. Limikos. In fact mo, main ko na pa eklisyoso sa nga naga. Sapta tolu. Pangin mo pa palakal mi. Na kung finmaikin kela, in fact mo ito ma. Non ka kitin na ip na yun. Hey, Joey. Hello. Mayok sila siya na pwede singi. Ngayon ang kaya tuyak fat. Mapayin ko ini kesla na siya mo ito. Yok na maitla ko siya na payin. Ngat tita ko ki, nangan ka maitla ka. Parang ang napat namin, nga pala na ito na papalang pa na siya na siya ngayon ka ipakon namin. Mga natapong lisibaw, orig, affection ni mo singing ngayon. Posa may private message siya, we found mo, when mo siya na kaya nga natapak? Mga tipe tuwi ki vakye, may ingon naging kan fakot kaya pa isang koyen mo ito yung kang malad mong ibapay message. Amen. Nga tingnan na ito, posti ki may timigos te, private message siya, bang, il text siya bakla, walang siya na kaya, ipakang naman ganda. Nangatepe na naman ang kakaya. May anin siya na pinagpakta na pagkismin. Ngay ito na may katil na muligat na misingin mo ito. Oro nga pakat na pagiging kan kalamsin mo ito. Ni kinasapla pel si makatil sin gimulakin ro. Paano ng penintari kaya? Mun me, muli lasang
ekran na siya na napay na siya may kusay. Imagine finta ka inmeo, kadit sila lang kanakilam yan, ko, kaya wo, kaya to yan urit malan, malaran kimulala, lan may kusay. Pagkat finlong hangi, pwede na nag-kisko sa klaseng din mo me. Kat finbangan mo, may insak na woman ka, may pay makataro. Walang sip, pen. Pugin bang silan may kusay nga, kat finlan ka mo, una pugin bang singa, power ala, kati ko lang ng sin may kusay. Kat di kain earn, kat di kain mulala, kat na para masikatan mo usi, mulala ka lang na, kati na ka lang na, para muli may kusay, kat di ka di ka il mula na may kusay, aspel mo may, kati mula na may kusay, Amen. yeah. June, June, Lenny, lekeke mo ita, patay dito pala. Un ko siya isko mo ito pa. Toki kotlong tiyero, kotlong na lisit na ng kuya. Delphin naman ang mga kadero. Until tala, mana pa sila tapelan. Ash mana yoksi. Ke long sinala, del sila lang may kusay. En kusay lang kanuri mo. Katang ni back long sinala God. Ke sovereign nilang God. En pa sila lang nangen. Napan ang kumdali yip ko na, chama ko na pa. Kitente wun na tapoy ki mapay sing-sing. May sumfakit may lututan kata, may nanan ka may. Fagin gingan kesa mapay sing kan kanaus na malorste. Katang ni back amen. Pa yun na. May kung gan sumfakit, lang sa mga back singyo. Lasi peshamon na, may lang na kewun. In may pagkasi. Paano ba may tasimfak si kew? May lang na ke, may God ilusi, bang sila kimulak ang ngayon kanyo ipaka me. Iniwalak mapaysi. Mapaysi pa sum na kusyaya. Katang ni back amen. Mapaysi ngayon pa me, gospel singing. Gospel singing poli pa mo me, gospel singing timalan alusi. Gospel singing timalan pros. Hindi binbangan mamalan pros. Pagkiya may God mo ito singing. Itimalan Pentecost. Itimalan sipan na missionary. Gospel singing poli pa kipuk at rini kipuk lang rumin mo me. This is the gospel of Christ. This is the good news. May mulan, may kusay full na kipul. Kanta ka ni ba amen? Power na ka-charm ke uye ka ngayon. Na ye na ki ye. No one na preach. May dati na long na may sikya. May sikya kisap la ye. Sunod na ko. Daligit Jesus sa lidi, may tigat tawari. Daligit Jesus sa lidi, mo. Mulin malay pong lash mo ito. Kat hindi masaya ki mapailan God, kasan God. Katoy na may lalpon si. Hindi mo kat ano may si. Katoy na may lalpon si. Na kung tilang si may lalpon na. May si in fact lalpon na siya. Kumala na offended na ba eh. So Jesus in fact na siya. Or si Pesero, in fact na mo kat may lalpon. Si in lalpon may fact na siya. Misi niya pa. Maki ignorant lash. Katagani ulang natin katagani liyeke. Buklan rong sapta siya. Oh Lord. Kadrida singalan ko singalit ko story. Singalan ko sang ito ng pinar pelar darap. Pila sumli masing nagay. Kishpen room sapta siya singalan ko. El pamutulan si me. Paingat na ki courtroom lang kada. Sapta siya singalan ko. Pangin masih mapoli lakil me. Ko onay nange. Hindi na ujan na in court. Mapeli be ba mo me. Court is now in session. So, room sapta siye, singa like ko papang singa. In moment, court is now in session. Katagan ni read singa like ko read.
Oh, kadui. Posong ulbam dan ridigan kalong uci. Umdali mo, wanin mo ite kaya kan na kilin chapter. Kaya po, when an excuse na kaya mo, masi pa pa yan mo. Kilpa ki posong ulinganin mo, for his invisible attributes, namely, his eternal power, his divine nature, have been clearly seen and perceived by people, and yet they choose not to trust him and honor him as God. Power ay lamang sa kanila kilim yet. Nasyon mo, have been clearly perceived ever since the creation of the world in the things that have been made, so they are without excuse. Indalian sinan, one excuse. Ito yung tarkim na kaya ni singi, kaya na pala, ashkat mo uji. Longul banget ba ye? Read the post longul, kata ka ni read? Read. Finite ko ni sa Paulo, lamataw oy kimatay wa yan read the fair. Kada lagi ang may prela. Oy ngayon siya ko siya ko tayo na kaya Ma pastor back piya, one tal na gitar. Pinapa na ngayon. But read yung longul siya, natin, read. Shibet, ildan me? Laduin siya ngayon. Itanita ka, may pagyangan. May mga pastor back piya nga. May pagyangan ka pastor. May pagyangan back piya nga. May nan pa ito ka, may pagyangan. May pagyangan. Itanita ka, tasoktet pitegan la. Tanita na ka din rola matayin si mkulche, baye. Sinin, may chimik, sinin mkulche, may ka din rola. Mga nakalim la yata min mkulche. Na siya may chakli wala rola. Steve. Steve? Ka din rola yata mkulche, ka din siya lang may chaliki mkulche, in bang matayin si, inil pa, i. Kanya pa, that's out this world. God is expecting going, who's the gospel singing? Kinpa mo, fidese to go yeme. Where is that seed coming from? Genesis 3:15. Where is that seed coming from? Fidese to go yeme. Ito go yeme. Kaya may kliwa na. Kita mo di alam, listen na. Mahal ka to, right sang nakan. Mugulche, matanche. Sergio Pitese ngayon may ito ka-uwi mo. Kaya. Labing mugulche, siya mugulche. Nahitak pa yung klip kaya gospel singin. Meaning, they told the people of God to shock. Pangay. They knew God. They have the knowledge, but they don't have the understanding. And they don't honor God, the Creator. Nagimay, itanito na kashkatsi. Dorme, it's okay. I have the right for a chemical castration. Mapagasin na. It's the seed will come from that woman. Ito ko okay. Itanito God, there's a 10 long silong makadin fa. When aki may kusay ang afako. Teklet sa pagkar, katilangan kiwon natin na pa may kusay na natin na pa kiwon mo wala. Nauna siya, tikain mo ligat lang ka siya. Amen. May mo ligat na pa, Christ in God. Fin na may takaksigin ka, kaksigin yan may, kaksaklan may takya siya, tikain mo ligat lang. O, Christ Jesus, magaling God. Yun mo, ilusida ka, could you be reading? Ligi, ilan na yoksel mo, me? Read.
Mekan menino sedakat. Italito lashkatsi. Italito lashkatsi ramano be what the remedical kill. Italito kat me mejit wangan. Me kesi the gongi. Kal me fa tashokto. Mekan men tashokto. Mekan men tashokto. Tashokto kal me fa. Bay masing italito lashkatto. They will have their own way. They should have shared con me. Pesa na masa. In makain pa yun na sintan mga. Eh kung hindi ko na makadil pa ako, attributes ang God makadil na, ente ko ni God na. They na ito ka, they will not honor God. And they will do it their own way. Kata ka ni read it. Read. Shiberidi and the Naklaus could can you read? Problem sebangan. Problem about the open knowledge. As ito terap pinwengen sa nakin yan kat waning shiben ito. Meron daw yung yakin kiyon siguro. Kaya bien, kiyon siguro. Kaya bien, densang. May matan yan. What is that, man? Ito, lashkatsi, o tiukay kat pakialam tingin mo, man. Nanaklalo siya, man. Nanaklalo siya, man. Nanaklalo siya, man. Nanaklalo siya, Lalpon, man. Lorsan na. Read natin. Selos. Selos. May na kayo masimit telitakat. Tera na lang si Lalpon. Telera na Lalpon Lalpon. Itelitalakat siya. Ito ang tinailya. Pinkum teorik maginita uluman. Kung pinitalakat siya, kung tiyakos ka, peptaiste, He's Jesus, o kung rin pawakan bangon mo para alam mo mo, pangin masyang kanya mo kung Lalpon. Kung Lorsla. Mebe. Matulu akil miya. Naklalos pa yung kain me pa. Pinwachpen na naklalos na. Alam na wang napaypin ito. Na kumida katsi. Reading natin. Ilus fat mo, man. Should I read? Check na tashok to siya pangi. Italan mo may tashok to ilus, man. May siya la mwitsi lalpuno. Kanya pa, mwitsi data mapay. Ilito, kimapay, tashok, hindi kalang kimapay. May siya nga. Could read it again, read? Shube, ako lang again. Wait na ka ni read. Let's read. Read. Elosera may making sisinsi. Edan mo ikun? Edan mo ikun? Amin, kung bangon pa kaya ang kuto mo man, ping kung kulsi. Oni pa mkul. Siya kaya oni yun. Updali ki bujash ka nang eh.
kailan na pa brain lan may preferred tari. Ki level in my spiritual level atalan, idal tole tari ke. Lord's na pa Fulok na chaotic settings lan fellow. When God created the world, the world is without form, empty and darkness. When God let go of yourself, kimakum nam siro ke ignorant ke in moment, la pelikum na kimangan. Ilos for na kimapay ka trini read. Should we ready? Elos for na kimapay pa mitse in kainis Jesus is the water baptism law. Intelligence mamay tayo ko in mapay si mayak pay na Jesus ng God kemolan may si may morning Jesus si yung ng God ay dito ka kishpen rik mawo al dito ka keme dito ka kishpen wala po righteousness of God dito ka kung dali ki pela min mo ay ngawrik maguluk mo tum dapelan tal tay kuluk ko ay kaya ko yun ang may si kila kelim yung ngayon mo Elos for na ligi mapay. Mamay ko siya for na ligi mising ba. Pagkatram kun kami singin. Mapay sinapay pa. May ta purag may ta kaya healing may ta layan may ta speaking in tongues. Matay nga prophesy ba. Kaya may pinan ko siya tayo. Ang dito na bisig ako. Masip pa yan. Pidak naman nga ko siya. Siya mayo ka pagkatram kun misingin. Шипейся ма пидекля манга макичпен мате пейси папугин бang silan may ko siya. Orik bagin misingi el required na komene na pay kan komene kan sumasay nem ke bugin mo sing. Umdeli ke ne misingi te kain pay leo. O may to be na ukoy na may makime. Tabeling in finfulay da tari pangin may oriko. Erik na kan me pa te pay ito be long silong te pangin. Nasilos na gawin siya manlad po ngayon. Magkaiba na pa isang to siya. Gospel siya ngayon, ito na si pelo na po na to siya. Di may mula na si Mike na kayo. May mula na nasilos siya mame, manlad po ngayon. Katreaty natin, read. Ilos 4 lang. Read. Oh. Whoa. Read chapter of the language, read. Should be reading from chapter like read. Combina crier moi si ma bate ka, comment je peux la qui c'est confiné de
Nagkika-charm kami singing ngayon. Kung dali curse pa ito ko ngayon, may tagalong, kika-chap lang. Manit may ko siya dito. Pero nagkaiwa magkatiagos kasan ka mo, may kasan ka din may lishilar, may karingin ka tiyang si. Pero nagkaiwa magkatilong na walang lilishingan na, fushesh mo ito, inakuluki kong siya. Kalme pa, fushesh, may curse ito ka nagimulong. Fushesh, may tsin ko yung orela, makulog siya nagim. Kalme pa, hindi mapakit, pushay mo, inut-nut, na mga sepya na pala jibetato. May tangkat na kaywa ng kat, ma, eloselay kung is Christ Jesus ang imulan, except you maintain matching na, when in curse, when in voodoo, when in black magic, ekang kaya mo. When God in fact lamang tiko. Katagal ni Baki, amen. When in may kaninti kumle. Amen. Dali ki pela mil sumran na sin pela, tokja pela, el sumva moa, el mo. Cursie, sin mo, inut na tayo may Israel ngayon. El tuwi lang ngayon tinatinin na, inut na tayo tala na pon. Na pela mil pa mo me, nga te koinin tala makatit place yan. Kanya pa, when si pan na may kan, sin nga yamo guman. Katagal ni Baki, amen. May mapaise asing kong, may paise Jesus. Tiyalu sin ngayon. When may kainin di kumla. Tiko. Kanjin si may tan. When na pa may kainin di kumla. Tiko, mdadala me. May mana pa isip pa may kona pa. When siya kumsom na when siya kumdadala me. Fin ne may chishkin kanra la maklupsin kumuloman. Tiko ang sikyak. Tiko. May papalangin ka mo me, katay na mo siya curse ko nga curse ko. Ili kong yang na pa'y papalang, may kong liyeng ma kasa mo. Kung di liyeng malan mo ito. Malan mo ito matensyon na siya mo, dahil ka simiyag siya tanista. Kung sige gan, sige pang na sige mo, ilbang ilsim na sige mo me, ilala na spar na pa'y, itekla mo kunel ki alua. Ilwi pros. Idekle magunel ki alua, menay gulu kunay yak talala gulu, na pa idekle energi bugin mo ulay, idekle magunel, pa lala na sapar na napay, nakanala melero, na pa mamana usi pa urek nan, idekle li, idekle li ki mate paisi. Mapaisi pa, kung finiti ko lang sa pagkat, kung is Jesus, pangan matakin mana kayo. Mamay ta shoot na siyong, why may ta shoot na siyong mo, may sang may ta shoot na siyong mo, tayo kayo nistaliki ko, the show. The gifts and the calling of God in your life is irrevocable. Magalit siya na siya mo. Kung di qualify na ke, kung ten para qualify kung na ke. Paano man rela na ke, mula kahit sinagawa. But in Christ Jesus, pamasi mo rela difference na kayo, ke mula kahit sinagawa. Kataga ni Becky, amen. Na misingi, kikatong misingi ngayon, so family pangusin ng kilong si. May tusta kas mga charm kin misingi, may alay, may church, may kanda yan, so, may kung may pala na pa iki, pwede mo kumusta kasan gan mo, pa ikong, kung may tinanggal, lutak na kilong si, mo lang may long si pa ko, may ito, katulad ni Becky, amen. Na mano ka mga charm kin misingi ngayon, wanin pele sa apta yung country kin, may pela song latari na pa. May nga mga wicked Bible study kay kasi ngayon, God bless may na kaywa, ito lang, na isya niya't na kumke. Pen may tisya niya kumaba, pen mo kung selaban mataki mabuliklan fellowship. Na pen may siya niya kumaba, pen mo kung selaban kan with Jesus. Kanakos ka sa God. All of whom receive. Baba, siya lang kay kasi ngayon, kat siyag siyum na pa iyo. Presence long, matawa, presence long isapla. All that we will ever need, Lord God, is your presence. Walang may kankarangin God yang, none, no other. Then your presence in our life, Lord God. Katsiyag na pa Papa. Katsun na fall, katsun na esunan si mo kumaba. Papa, cash God kilang kan rada, Holy Spirit of England pa ingat kahit sinagaywa. Fasta siya itakagipen si mo kumenta ka iskat kahit sinagaywa, Papa. Na wala mo itnagaywa, Papa, kaya ko singigikyas. Magumusin na siya kaya ko sinagaywa, Papa. Layla kya suming kan rada, auliya.
Laila kya sumingan ikon la direction lan mind lan may na kay waki ko sing papa. Kadini na ko every step of the way, Lord God. Katikan ro kadai na makatikan chun nakikita na yan. Katikan chun may katay na may shambam green kung baba na siya dahil katita ko shambam green na siyum yok lagi mo na si may papa. Kadini na kung katsiyak siyum na bay papa. Please siya pelo lalak ke pong siya ngayon. Pong lalo minggan wi sapat siya ngayon. Inggan wi kahit sinagaywa. Paurik matatola peki urik malalos. Nenagaywa papa nagawa matatola papa. Sama siya dahil mong le. Dahil makan karangan ng mapumsan ng mula dala. Inkan karangan ng gisel la dala. We online viewers na kayo papa. Urik magkikastom. Nagimulan may siluma long at kastom. Ki-recording sing kawigat live kay ko sing papa. Na kumahagula sipla. Kumahagula pa nakilang mikum. Ko! Usyan na sin may na kayo. Mawi long at kastom kay ko sing papa. At saan ko ng chung kay kastom. At fakula malam na siyong presence siyong kay Kos nga. Niki na kadakshap na ito kanina kay Benson nga. At fakula siyong kay in Jesus. Amen. Placement na kay Kos nga. On top of the hour 8:30. God bless. Please see you lumitan back. God bless. Stay in the truth. God bless. God bless. Wangin may signal here ang atin na rin mag-invite ni Tari.